We're talking about the heat transfer mode. The different types of the heat transfer are usually referred to the modes of the heat transfer. There are three of these: conduction, convection, and the radiation. The conduction, this occurs at the molecular level. This occurs at the molecular level, where a temperature gradient exists in the medium, which can be solid or the fluid. And here is the transfer along that temperature gradient by conduction. Convection happens in fluid in one of two mechanisms. So, random molecular motion, which is termed diffusion or back motion of the fluid, carries the energy from the place to place. The convection can be either forced through, for example, pushing the flow along the surface, or the nature aspect which happens due to the buoyancy process. Radiation occurs where the heat energy is transferred by electromagnetic phenomena, of which the sun is a particularly important source. It happens between surface at different temperatures, even if there is no medium between them, as long as they face each other. So those are heat transfer modes. အဲ့တော့အခုကအပူပြောင်းလဲတဲ့နည်းလမ်းတွေကိုဖော်ပြမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့အပူပြောင်းလဲတဲ့ပါဆိုရင်၃မျိုးရှိတယ်။ conduction ဆိုတဲ့အပူလျှောက်ကူးခြင်း convection ဆိုတဲ့အပူစီးကူးခြင်းနဲ့ radiation ဆိုတဲ့အပူဖြာကူးခြင်းဆိုပြီးတော့၃မျိုးရှိတယ်။ conduction ကတော့ဒါအပူလျှောက်ကူးတာအဲ့ဒါဘယ်လိုဖြစ်လဲဆိုရင်အပူချိန်အပြောင်းလဲရှိလာမယ်အပူချိန်အပြောင်းလဲပြောင်းလဲမှုနှုန်းထားတွေရှိလာမယ်အဲ့လိုရှိလာမယ်ဆိုရင်ဒီ molecule တွေကရွေ့ရှားမှုဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီအပူချိန်ပြောင်းလဲမှုဟာဆိုရင်အဲ့ဒီရှိတဲ့နေရာဆိုရင်အဆိုင်ခဲလည်းဖြစ်မယ်အရည်လည်းဖြစ်မယ်အဲ့လိုဖြစ်ခဲ့ပြီဆိုရင် molecule တွေရွေ့ရှားမှုဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီကအပူဟာဆိုရင်ဘယ်လိုပြောင်းလဲလဲဆိုတော့အပူချိန်အပြောင်းလဲရှိတဲ့နှုန်းထားရှိတဲ့နေရာတွေကိုသူအပူလျှောက်ကူးတော့နေရာဖြစ်ဥပြောင်းလာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင်conduction ကိုအပူလျှောက်ကူးခြင်းဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကတော့ convection ကိုအပူစီးကူးခြင်းအဲ့ဒါဘယ်လိုဖြစ်နေလဲဆိုရင်ဒါတစ်ခုတော့မဟုတ်နှစ်ခုပုံစံနဲ့အရေးထဲမှာဖြစ်လာတယ်အဲ့တော့ပုံစံကတော့ဘယ်လိုရှိလဲဆိုရင်molecule တွေရွေ့ရှင်လို့ရွေ့ရှားတဲ့ရွေ့ရှားမှုအဲ့ဒါကို diffusion ကိုခေါ်တယ်သို့မဟုတ်လည်းပဲအပူတွေကနေပြီးတော့အဆိုင်ခဲလိုက်အစုအဝေးလိုက်စွမ်းအင်ကိုတည်သွားတယ်တနေရာကိုစွမ်းအင်ကိုတည်သွားခြင်းဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီလိုအပူစီးကူးခြင်းဆိုတဲ့ convection ကဆိုရင်ဒီအပူကိုအားနဲ့တွန်းပြီးတော့စီးကူးခြင်းဖြစ်ရင်လည်းဖြစ်မယ်သို့မဟုတ်လည်းတဘာဝအတိုင်းကူးတာလည်းဖြစ်မယ်တဘာဝကူးတာကြတော့ဒီမှာရှိတဲ့အရေရဲ့ကမ္ဘာမြေဆွဲအားပုံမူတည်ပြီးတော့မှအပူစီးကူးတာလည်းဖြစ်မယ်အဲ့တော့အဲ့လိုအပူစီးကူးခြင်းအဆိုရင်နှစ်မျိုးရှိတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ radiation ကိုအပူဖြာကူးခြင်းအဲ့ဒီမှာအပူကဘယ်လိုဖြာကူးလဲဆိုတော့ဒီလျှက်စစ်တန်လိုက်သဘောတရားကိုအခြေခံပြီးတော့မှအပူကဖြာကူးတယ်အဲ့တော့ဘယ်လိုဖြာကူးလဲဆိုရင်ဒီမျက်နှာကနေပြီးတော့နောက်တဲ့နေရာအထိအပူချိန်ကွဲခြားခြားလာမှုရှိလာတယ်ဆိုရင်လျှက်စစ်တန်လိုက်လိုင်းတွေကနေပြီးတော့အပူကိုဖြာကူးတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါပါလဲဆိုရင်ဒီလိုအပူဖြာကူးတဲ့နည်းကြောင့် radiation talking about the system of the unit. So the rate of the heat flow will be denoted by symbol Q. It is measured in a watts and a multiple such as the kilowatt or the megawatt. It is often convenient to specify the flow of the energy as the heat flow per unit area, which is also known as heat flux. This is denoted by the theta. So know that denoted by the Q. So the Q is equal to small q is equal to capital Q divided by A. Where the A is the area through which the heat flows, and that the units of heat flux are watt per meter square. So naturally, the temperature plays a major part in steady or heat transfer. The symbol T will be used for the temperature. In SI units, temperature is measured in Kelvin or Celsius, and sometimes the symbol T is used for the temperature, but it is not appropriate in the context of the transient heat transfer, where it is convenient to use a symbol for the time. So temperature difference is denoted in Kelvin K. So this is the system of the heat flow units.
ခုဆက်ပြီးဖော်ပြမှာတော့ heat flow unit နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေဖြစ်တဲ့သုံးရမယ့် unit တွေဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီအပူရဲ့ပြောင်းလဲမှုနှုန်းထားကိုတော့ဒီလိုကျူဆိုတဲ့သင်္ကေတနဲ့ပြတာတယ်အဲ့ဒါကိုဝတ်နဲ့တိုင်းတယ်ပို့ပြီးတော့တခြား unit တွေကတော့ကီလိုဝတ်နဲ့မဂါဝတ်တွေဖြစ်ကြတယ်နောက်တစ်ခါနော်ဒီ unit area မှာအပူပြောင်းလဲမှုနှုန်းထားအဲ့ဒါကိုကျတော့ကျူသေးနဲ့ပြတယ်အဲ့တော့ကျူသေးရဆိုရင်ကျူကြီးကို A နဲ့စားရတယ်ညှိတယ်A ရဆိုရင် area အဲ့ဒါကိုဖြတ်သန်းပြီးတော့အပူဖြတ်သန်းတဲ့ area ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်နော်အဲ့ဒီအပူရဲ့ flying flux တွေကိုတော့ watt per meter square နဲ့ပြတာတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့တဘာဝအပြတော့အပူချေရာဆိုရင်နော်အပူပြောင်းလဲမှုမှာအဓိကကျတဲ့အစိတ်ပိုင်းနေနဲ့ပါဝင်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့သူ့လက္ခဏာဒီအကြီးကိုအသုံးပြုတယ်အဲ့ဒါ unit မှာဆိုရင်နော်အပူချိန်ကို Kelvin သို့မဟုတ် Celsius degree C သို့မဟုတ် degree C နဲ့တိုင်းတာတယ်အဲ့ဒီမှာတစ်ခါမှာဆိုရင်ဒီအသေးကိုအပူချိန်နဲ့သုံးတယ်ဒါပေမဲ့လို့အဲ့ဒါဆိုရင်ဒါ heat ပြောင်းလဲတဲ့နေရာမှာမသိနေတော့ဥပမာကြောင့်လဲဆိုအဲ့ဒီသေးရဆိုရင်အချိန်ကိုအဓိကထားပြီးသုံးတာကြောင့်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့အပူချိန် The next one is the conduction. The conductive transfer is of immediate interest through the solid materials. The conductive transfer is of immediate interest through solid materials. However, the conduction within fluid is also important as it is one of the mechanisms by which heat reaches and leaves the surface of solid. Moreover, the tiny voids within some solid materials contain gases that conduct heat, albeit not very effectively unless they are replaced by liquids. And even fluid is not uncommon, provided that a fluid is still or very slowly moving. အဆိုင်ခဲဒီမှာတဲမှာဆိုရင်အပူလျှောက်ကူးတာဆိုရင်တော့ဟိုစိတ်ဝင်စားစရာအချက်တည်းဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့လို့နော်အငွေ့တွေအရေးထဲမှာလည်းပဲအပူလျှောက်ကူးတာအရေးကြီးတယ်အဲ့တော့ခါမှာဆိုရင်တော့ဒီဆန်အဆိုင်ခဲမျက်နှာပြင်ကိုအပူတွေရောက်လာပြီးတော့ပြန်ထွက်သွားတယ်အဲ့ဒီအကြောင်းနော်ပေါ်ပြမှာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့လို့လေတချို့တော့နော်အဆိုင်ခဲပစ္စည်းတွေအားဆိုရင်သူ့မှာလည်းဟိုတန်းငွေတွေပါတယ်အဲ့တော့တန်းငွေတွေပါတယ်ဆိုတာမှာဆိုရင်တော့သူတို့ကနော်သူတို့အဲ့လိုတန်းငွေတွေပါပေမဲ့နော်သူတို့အရေးနဲ့မလဲလေဘူးဆိုရင်အဲ့ဒါပြေးပြီးတော့နော်အကျိုးတရားမှုတော့မရှိလာဘူးအဲ့တော့အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ဒီအရေးကဆိုရင်တဖြည်းဖြည်းနဲ့နော်တည်ငြိမ်နေမယ်ဒါမှမဟုတ်လေအမတာနှေးဝေးစွာနဲ့ရွေ့ရှားနေမယ်ရွေ့ရှားနေတယ်ဆိုရင်အဲ့လိုချိန်မှာနော်အပူလျှောက်ကူးတဲ့သဘောတရားလေ So that figure shows the schematic form the process of the conductive heat transfer identifies the different quantities to be considered so that the heat will be transferred between the length L when the temperature T1 is greater than the T2 so that the distance the amount of the heat transfer is Q and the heat transfer to the distance X so this is the with one dimensional conduction model အဲ့တော့ပုံမှန်ဖော်ပြတာဆိုရင်ဒါအပူလျှောက်ကူးတဲ့ပုံစံကိုဖော်ပြတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီဝိတုတစ်ခုอ่ะဆိုရင်တစ်ခုတစ်ခုအကွာဝေးရှိပြီးတော့နော်ဒီစပြီးရှိဝင်တဲ့နေရာ T1 ဖြစ်ပြီးတော့အစိုးရတော့ T2 ရှိတယ်တော့ T1 ဆိုရင် T2 တဲ့ကြီးတယ်ဆိုရင်အပူကျူကလျှောက်ကူးနေတယ်လျှောက်ကူးနေဆိုရင်အကွာဝေး H ကိုဖြတ်တန်းပြီးကူးသွားတာ Then we calculate the problem. So calculate the heat conducted through a 0.2 meter thick industrial furnace wall made of the fire clay brick. Measurements made during the steady state operation shows that the wall's temperature inside and outside the surface are 1500 and 1100 degree Kelvin respectively. The length of the wall is a 1.2 meter and the height is a 1 meter. တော့ပုံစံတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်ဒီမှာဆိုရင် industry နော်စက်မှုလုံးမှာသုံးဆွေးတဲ့ဒီမီးဖို့ပါဆိုရင်အဲ့မှာသုံးတဲ့နော်နိုင်ရကဆိုရင်နော်အပူခံနဲ့နော်ပုံနဲ့ဒီဆောက်ထားတယ်အဲ့ဒါဆိုရင် 0.2 meter အထူရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့လိုတိုင်းတာမှုတွေအားဆိုရင်နော် steady state operation မှာတိုင်းတာမှုပြုလုပ်တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်နိုင်ရရဲ့အတွင်းအပူချိန်နဲ့
Abu Adia Abuja 1,500 နဲ့ 1,100 degree Kelvin ရှိကြတယ်အဲ့တော့ဒီနိုင်ရရဲ့အရှည်ဒီ 1/2 meter ဖြစ်ပြီးတော့အမြင့်ဆို1 meter ဖြစ်တယ်ဒီလိုက်တောင်းတဲ့ equation Q is equal to KA multiply T2 minus T1 divided by L the thermal conductivity for fire clay brick obtained from the table 1/1 is 1/7 watt per meter Kelvin. The area of wall can be calculated A is equal to 1/2 multiply 1, so equal to 1/2 centimeter square. Thus, Q is equal to the 1/7 watt per meter Kelvin equal to 1/2 meter square multiplying with 1,500 Kelvin minus 1,100 Kelvin divided by 0.2 meter minus equal to the 4080 watt. So this is the way we calculate. Hello, Tilo, no, Nayama Piatio, Apu Kuwa, the Patalo, Bologna, Yellow Yala. So, Q equal to KA multiply T2 minus C1 divided by S when you imagine a Yellow Yale. The table 1/1 or don't be Roma, Eddie, Mika, okay, no, Tambo, Gualoyale. Apuji Shakude Tambo, Bamekoda de Video, Gualoyale, Elasway, 1/7 watt per meter Kelvin today. Error 9 area charo A equal to 1/2 multiply 1 so 1/2 meter square ဖြစ်မယ်။ဒါ Q ကိုတွက်မယ် Q အားဆိုရင် 1/7 watt per meter Kelvin multiply 1/2 meter square multiply 1,500 Kelvin minus 1,100 Kelvin divided by 0.2 meter အဲ့လိုတွက်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် 4080 watt ကိုရမှာဖြစ်တယ်The next one is a convection. The convection heat transfer occurs both due to molecular motion and the black fluid motion. The convective heat transfer may be categorized into two forms according to the nature of flow. That will be the nature convection and the forced convection. In the nature of the free convection, the fluid motion is driven by density difference associated with temperature change generated by heating or cooling. In other words, the fluid flow is induced by buoyancy forces. And thus, the heat transfer is a generated flow which conveys energy away from the point at which the transfer occurs. In forced convection, the fluid motion is driven by some external influence. The examples are the flows or the induced by the fan, by the wind, or by the motion of the vehicle, and the flows of the water in heating, cooling, supply, and drainage systems. In all these processes, the moving fluid conveys energy, whether by design or inadvertently. So this is the meaning of the convection. And not who are a pusha kuchin pit. Hello, a pusha kuchia sway, no, the molecule you shall move them whole level, no, a yeri, soon a kaine, no, you shall move, moody biloma, a poo, kuda pit. Hello, he, no. Oh, Kubiam, Apu Kubiam, oh, not the new Quetalo Yade, not the Bawada, Apu Piaurane, Sigurane, no, Abe Yalo, Apu Sigura, and no Shide. Hello, no, Apua, Lula, Kura Sway, Ema, not the Ye, Yushamu, oh, not at the Apuja Piaura, Patelo, Apuye, Apu Bedari, Kana, Patelo, Apuja Piaune, Piauna. 身为你的被敌人标的目的，到哎啦，现在的嘛，去哪里？哎，去哪到哎，现在月下比了嘛，到不今年不留嘞，就看的代表股票人撇的。等你阿点水，喏，我也是些木哦，喏，比如现在各方面呀水下嘞，撇保险来拿撇的。大家不如不股票不的，喏，双赢股。တနေရာနေပြီးတော့တခြားတနေရာကိုတော့ရွှေ့ပြောင်းမှုလည်းပေါဝင်လာတာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့အင်အားနဲ့သုံးပြီးတော့အပူစီးကူးချက်ဒါကြောင့်တော့ဒီလိုအငွေ့ရဲ့ရွှေ့ရှားမှုကိုတခြားအပြင်ပဩဇာတရားမှုတွေကပြုလုပ်တာဖြစ်တယ်။ဥပမာအဖြစ်တော့နော်လေပန်ကားတိုက်လို့လေရွှေ့ရှားလာတယ်နော်လေတိုက်တာတွေနောက်ပြီးတော့ရင်တွေရဲ့ရွှေ့ရှားမှုတွေနောက်ပြီးအပူအေးခံတဲ့ခါမှာဆိုရင်ရေရဲ့ရွှေ့ရှားမှုတွေနောက်တစ်ခါနော်ရေထုတ်တဲ့စနစ်ကနေပြီးတော့ရေတွေရွှေ့ရှားမှုတွေအဲ့ဒီနေ
လို့ပြုလုပ်ခြင်းအပြင်အပူစီးကူးတာဖြစ်နိုင်တာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့လိုအပူတွေစီးကူးပြီးဆိုရင် So in the slide you can see the example of the natural convection and forced convection. The firstly is where from the flow the air will be the hotter so that we go up and hit the ceiling and the air will be cooler and go down. Another one is a fan. Fan is a moving in this case is blowing the wind through the solid surface. So this is the forced convection. ပုံမှန်ဖော်ပြထားတာကတော့တဘာဝအလျောက်အပူစီးကူးတာနဲ့အင်အားသက်ရောက်တဲ့အတွက်အပူစီးကူးတာနှစ်မျိုးဖြစ်တယ်။ဆိုတော့ပထမတစ်ခုကတော့အခန်းအောက်ခြေမှာရှိတဲ့လေယာဆိုရင်ပူလာတဲ့ခါမှာအပေါ် radiator ကြောင့်နော်အပူပေးလိုက်လို့ပူလာတဲ့ခါမှာဆိုရင်မျက်နှာကျက်ကိုတက်သွားတဲ့မျက်နှာကျက်တက်ပြီးလေယာအေးသွားတဲ့ခါမှာအောက်ပြန်ကျလာတယ်။အဲ့ဒါပါလို့ဆိုရင် natural convection ဖြစ်တယ်။နောက်တစ်ခုကတော့ပန်ကာကနေပြီးတော့လေကိုမှုတ်ထုတ်လိုက်တယ်ဆိုရင်ဒီနော်အစာအိမ်ကဲမျက်နှာပြင်ကနေဖြတ်ပြီးတော့လေယာဖြတ်သွားတယ်အဲ့ဒါကျတော့ဒီ forced convection ဖြစ်တယ် So therefore the heat transfer can be equation can be written so Q is equal to HCA T1 minus T2 or small Q is equal to AC T1 minus T2. So this is the equation for the heat transfer. So the capital Q is the amount of heat, AC is the coefficient is the area, T1 minus T2 are the temperature difference. And small Q is the rate of the unit heat transfer. Now, ပုံမှန်ဖော်ပြထားတာတော့ဒီအပူကူးပြောင်းတဲ့ညီမျှခြင်းကိုဖော်ပြထားတယ်ပထမညီမျှခြင်းက Q ကိုကြီးပြီး HCA T1 minus T2 နဲ့ညီတဲ့ Q ကြီးကတော့ပြောင်းတဲ့အပူပမာဏ HC ကတော့အပူပြောင်းလဲမှုနှုန်းတာ A ကတော့ area T1 minus T2 ကတော့အပူရင်ကွာခြားမှုရှိတယ်နောက်ဒုတိယညီမျှခြင်းက Q အပေးသည် AC T1 minus T2 နဲ့ရေးတယ်အဲ့မှာ Q လေးကတော့ the unit area မှာအပူရဲ့ကူးပြောင်းမှုဖြစ်တယ်Then we saw the problem. A refrigerator stands in the room where the air temperature is at 20 degrees centigrade. The surface temperature on the outside of the refrigerator is 16 degrees centigrade. The size are pretty 30 millimeter thick and have the equivalent thermal conductivity of 0.1 watt per meter Kelvin. The heat transfer coefficient on the outside is 10 watt per meter square Kelvin. Assuming one-dimensional conduction through the sides, calculate the net heat flow and the surface temperature on the inside. Therefore, let's see the T1 and T2 are the inside surface and the outside surface temperature. So the TS, the flux fluid temperature outside. So that we write down the equation Q is equal to H multiply T average minus the TF. So that way we write down equation. So the Q is equal to 10 multiplied 60 minus 20. So you got 40 watt per meter square. ပုံစံမှာပေါ်ပြထားတာပါလဲဆိုရင်ဒါရေခဲတစ်တာတစ်ခုရှိတယ်ရေခဲတစ်တာတစ်ခုကဒီအခန်းထဲမှာတည်ရှိနေတဲ့အခန်းရဲ့အပူချိန်20 degree centigrade ရှိတယ်အဲ့တော့ဒီရေခဲတစ်တာရဲ့အပြင်ဘက်မျက်နှာပြင်ရဲ့အပူချိန်ကတော့16 degree centigrade ရှိတယ်ရေခဲတစ်တာရဲ့အနားလေးဒီ30 mm အထူရှိပြီးတော့သူ့မှာthermal conductivity ဒီ 0.1 watt per meter Kelvin ရှိတယ်အဲ့တော့ဒီအပူချိန်ပြောင်းလဲတဲ့ဒီနှုံးအောက်ဆိုင်မှာရှိတဲ့အပူချိန်ပြောင်းလဲနှုံးဒီ10 watt per meter square Kelvin ဖြစ်တယ်အဲ့တော့အပူချိန်ကိုဒီလိုနားတွေကိုဥပြောင်းတဲ့နှုံးနဲ့တွဲရမယ်တွဲတဲ့ခါမှာဆိုရင်အပူချိန်အကျိုးဖြစ်စီးဆင်းမှုကိုလည်းတွဲရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့တို့မှတွက်မယ်ဆိုရင် T နဲ့ TS1 နဲ့ TS0 အဲ့ဒါဆိုရင်အပြင်ဘက်အတွင်းဘက်စာမျက်နှာပြင်နဲ့အပြင်ဘက်မျက်နှာပြင်အပူချိန်တွေဖြစ်ပြီးတော့ TF ကတော့ငွေရဲ့အပူချိန်မှာအပြင်မှာရှိတဲ့အပူချိန်ဖြစ်တယ်ဒါမှမဟုတ်ညီမချင်းဘယ်လိုရေးလဲ Q equal to H multiply TS0 minus TS ဆိုရင်ညီမချင်းရေးလိုက်မယ်ရေးတဲ့အခါမှာ Q equal to 10 multiply 60 minus 20ဆိုရင် minus 40 watt per meter square ကိုရရှိမှာဖြစ်တယ် This equation is you can see that this might equal to the heat conducted through this size. That's why we can use a equation to calculate the surface temperature. So Q equal to minus K TS0 minus TS1 divided by L. So L ဘာနဲ့ညီရမလဲဆိုရင်ဒီလိုအပူဖြတ်အပြင်
ပေးလိုက်တဲ့အပူနဲ့ညီမဲဒါကြောင့်မလို့ဒီမျက်နှာချင်းမှာရှိတဲ့အပူချိန်ကြတော့ Therefore, we continue to solve the equation minus 40 equal to minus 0.1 multiply 60 minus ds1 divided by 0.03. And therefore, the ds1 equal to 4 degrees centigrade. So this example demonstrates the combination of conduction and the convection heat transfer relation to establish the desired quantities. The next one is the radiation. Find the both the conductive and the convective transfer in for the flow energy through the solid or the fluid substance. No media is required to achieve the radiated heat transfer. The imagine step the comma so minus 40 equal to minus 0.1 multiply 60 minus ds1 divided by 0.03 to 12 like comma so ds1 is 4 degrees centigrade. Ella, but let's say a poo sea good and your poo. အပူလျှောက်ကူးတာနဲ့အပူစီးကူးတဲ့ဥပမာဖြစ်တယ်။နောက်တစ်ခုကတော့အပူပြာကူးတာ radiation ဟိုနော်အပူပြာကူးတာ။တော့အပူလျှောက်ကူးတာနဲ့အပူစီးကူးတာတွေမှာဆိုရင်တော့ကြားထဲမှာကြားခံနေတော့အဆိုင်ကဲတော့မဟုတ်ငွေရရှိဖို့လိုတယ်။ဒါပေမဲ့လို့တော့အပူဖြာကူးတာ radiation ကြတော့နော်ဘာမှကြားခံနဲ့မရှိဖို့မလိုဘူး။အပူဟာဆိုရင်ဖြာပြီးတော့နော်ဆက်စစ်သားလိုက်သဘောတရားကိုအခြေခံပြီးတော့ကူးခြင်းဖြစ်တယ်။ So this diagram shows the radiations of pattern. So radio waves, so the length of the wave, radio wave, infrared wave, other violet wave, the gamma ray wave, and also the visible range, thermal radiation, X-ray. So this is the length of the electromagnetic waves. So some wave can be visible, so that when it reaches something, the level of the length, the wave can be visible. ဒီမှာဖော်ပြထားတာပါဆိုရင်အပူနော်ဖြာကူးတဲ့ဖြာကူးတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ electromagnetic wave တွေ line အပြားတွေပြထားတယ်သူတို့ကဆိုရင် radio line တွေရှိတယ်နော်အနီအောက်ရောင်ခြည် line တွေရှိတယ်ဖျားညွန်လွန်ရောင်ခြည် line တွေရှိတယ်ကာမာရောင်ခြည် line တွေရှိတယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်မြင်နိုင်တဲ့နော်နှုတ်အတိုင်းတောင်လည်းပြထားတာတယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်အပူဟာဆိုရင်အပူနဲ့ဖြာကူးတာတွေရှိမယ်နောက်ပြီးတော့ X-ray တွေရှိတယ်အဲ့လိုရှိတဲ့ဒီတော့အပူ line တွေနဲ့ဆက်စစ်တလိုက် line တွေ line လျားတွေရဲ့ဇယားကိုဖော်ပြထားတာတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်We see the heat radiation equation. Q equal to rho A multiplied T1 power 4 minus T2 power 4. Or the Q equal to the rho T1 power 4 minus T2 power 4. So this equation. So that will be the heat transfer equation. The rho is Stephen Boltzmann constant. The has a value of 5/67 multiplied 10.8 watt per meter square. Kelvin. So T Kelvin is at T degree centigrade plus 273. This is the absolute temperature. အပေါ်မှာဖော်ပြထားတဲ့ညီမကြီးကတော့တော့ heat အပူဖြာကူးတဲ့ညီမကြီးဖြစ်တယ်။ Q equal to rho A multiplied T1 power 4 minus T2 power 4 သို့မဟုတ် Q equal to rho T1 power 4 minus T2 power 4ဆိုတဲ့ညီမကြီးနဲ့နော်ဖော်ပြထားလို့ရတယ်။အဲ့မှာဆိုရင် rho ဒီ Stephen Boltzmann constant ဖြစ်တဲ့သူ့ရဲ့တန်ဖိုးဒီ 5/67 multiplied 10 power minus 8 watt per meter square Kelvin ဆိုတာရှိတာဖြစ်တယ်။ T in the degree Kelvin ကတော့ဗာလဲညီလဲဆိုရင် T unit degree centigrade plus 200 centigrade. So that we can write down the equation that Q is equal to rho E rho F 1 to A1 T1 power 4 minus T2 power 4. So this equation can be written. So in this case, E is a emissive or impedance on the surface. AY is dimensionless factor in the range 0 to 1. F12 is the view factor or angle factor given the fraction of the radiant from A1, therefore on the area A2 at temperature T2, therefore also in the range 0 to 1. Now, you imagine Q E rho F12 A1 T1 power 4 minus T2 power 4ဆိုတဲ့ညီမချင်းနဲ့ရေးလို့ရတယ်။အဲဒီမှာဆိုရင် E ဟာဆိုရင်ဒါ emissive တို့မဟုတ် emitted constant ဖြစ်တဲ့ A survey A1 emissive တို့မဟုတ် emitted constant ဖြစ်တယ်။သူဟာဆိုရင်တော့အတိုင်းတာမရှိဘူး။တော့သူရဲ့
range 0 to 1ရှိတယ် F1 2ကြတော့เนาะ view vector ဆိုဖို့ angle vector ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ A1 ကနေပြီးတော့ A2 ကိုမျက်နှာပြင်ကိုကြောက်တဲ့ view vector လို့ angle vector ဖြစ်တယ်အဲ့တော့အပူချိန် T2 မှာကြောက်တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါသူ့ရဲ့ range 0 to 1ဖြစ်တယ်ကြောင့် equation Q is equal to AC multiply A1 T1 minus T2 So in this case, AC is equal to Q divided by A1 divided by T1 minus T2. They is equal to the E rho F12 T1 plus T2 multiply T1 square plus a T2 square. So in this case, if the temperature of the energy, exchanging the body are not too different, that can be approximated by the AC is equal to 4 E rho F12 T1 power 3. T1 every power 3, so that equation can be written. So in this case, the T average is the average of the two temperatures. Now, imagine that we use the comma so in Q up, below 0 so AC, now A1, T1 minus T2, so then imagine 0 yard. And AC are Q divided by A1 multiply T1 minus T2, as I was saying, E rho F1 to T1 plus T2 multiply T1 square plus T2 square, so imagine 0 yard. As the comma soဒီလို body တွေအားရှိတယ်เนาะစွမ်းရည်အပြောင်းလဲเนาะအပူချိန်နဲ့စွမ်းရည်အပြောင်းလဲကိုတော့เนาะဒါနဲ့နီးစပ်ဆုံးဖော်ပြလို့ရတယ်ဆို AC equal to 4 E rho F12 T average power 3ဆိုတဲ့ညီမချင်းနဲ့ဖော်ပြလို့ရတယ်အဲ့ဒါ T average ဒီအပူချိန်တစ်ခုရဲ့ပြင်းပြThen we can write down the XML 1 by 3. The surface in the figure is coated with the white paint and is mated at the temperature of the 200 degrees centigrade. It is located directly opposite to surface V, which can be considered a black body and is maintained at temperature of 800 degrees centigrade. Calculate the amount of heat that needs to be removed from the surface A by unit area to maintain its constant temperature. Now, both of my example 1 by 3 or 20. And surface A မှာရှိတဲ့ both of my A ကို ဆေးရဖြူနဲ့တုတ်ထားပြီးမှအပူချိန်200 degree centigrade ရှိတယ်အဲ့ဒါဆိုရင် surface B နဲ့နော်တိုက်ရိုက်ဆန့်ကျင်ပြီးတော့အဲ့ surface ကသိရှိနေတယ်အဲ့ surface B ကတော့နော်အမဲအောင်အကိုတယ်ဖြစ်တယ်အဲ့သူ့ရဲ့အပူချိန်ကတော့800 degree centigrade ရှိတယ်အဲ့တော့တို့ကဘယ်လိုတွေ့ရမလဲဆိုတော့ surface A ကနေပြီးတော့မှ surface A B ကိုနော် surface A မှာသူ့ရဲ့အပူချိန်ဟာဆိုရင်ကိန်းတွေထိသိမ့်Write down the equation Q equal to E rho FAB TB power 4 minus TA power 4. So from the table 1 by 4, we can find out the emission constant is 0.97. Therefore, we write down the equation Q is equal to 0.97 multiply 5 by 67 multiply 10 power minus 8 multiply 1 and multiply with 1073 power 4 minus 400 power 4. So you got 71469 watt per meter square. So in this diagram, you can see the A is at 200 degrees centigrade, B is at 200 degrees centigrade. Now, both are separate. But the comma so no surface A and B or surface no surface B and B or apu shaku biroma yashi de no surface A yashi de apu bamana uro. No, below you imagine that to yale Q equal to E rho FAB TB power 4 minus TA power 4 ဆိုတဲ့ညီမချင်းနဲ့တွက်လို့ရတယ်။နောက်ပုံမှန်ဖော်ပြထားတာ A ဆို200 degree centigrade နဲ့ B 800 degree centigrade ရှိတယ်။ဒါကြောင့်မို့အပူပမာဏဖြစ်တဲ့ Q သည် 0.97 multiply 5/67 multiply 10 power minus 8 multiply 1 1073 power 4 minus 400 power 4အဲ့လိုဆက်တွက်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်71469 watt per meter square ကိုရရှိမှာဖြစ်တယ်။ This is the Kardashian, the general Kardashian equation. Kardashian occurs in stationary medium, which is most likely to be solid, but Kardashian can also occur in fluids. Heat is transferred by Kardashian due to motion of free electrons in metals or atoms in non-metals. Kardashian is quantified by the Fourier law.
the heat plus Q is proportional to the temperature gradient in the direction of the outward and normal so in the extra direction. So therefore the Qs are variable with the dt by the dv. So the Qv is equal to minus k dt by dh watt per meter square. The constant of the proportionality is K is a thermal conductivity N over an area A. The rate of the heat flow in the H direction, capital Q is equal to minus Ka dt by dh. So this is the equation we get. Now to go on, toအပူလျှောက်ကူးတဲ့ညီမချင်းဖြစ်တယ်။ဒါအပူလျှောက်ကူးတဲ့ညီမချင်းမှာဆိုရင်ဒီလိုအပူလျှောက်ကူးခြင်းဒီနော်ဒီလိုအခဲချိန်နေရှိတဲ့မျက်နှာပြင်မှာဆိုရင်ဖြစ်နိုင်တယ်။တိုးတော်လည်းပဲအပူလျှောက်ကူးတာဆိုရင်ငွေရည်တွေမှာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်။ဒါအပူနော်တို့ electron တွေနော်တတ်တူထဲမှာရှိတဲ့နော်လွတ်လွတ်လပ်လပ်ရွေ့ရှားတဲ့ electron တွေကရွေ့ရှားပြီးတော့လည်းအပူကိုပဲဆောင်နိုင်တယ်လို့နော်တတ်တူမဟုတ်တဲ့နော်အတန်တွေကလည်းပဲပယ်ဆောင်နိုင်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီနော်အပူလျှောက်ကူးခြင်းကို Fourier law နဲ့ဖော်ပြမယ်အဲ့တော့ heat plus ကနော် Q heat plus Fourier ဆိုရင်နော်အပူချိန်မပြောင်းလဲနဲ့တိုက်ရိုက်အချိုးညီတယ်အဲ့ဒီရွေးရှားမှုကဆို H direction နဲ့ရှိတယ်။ကြောင့် QH ကဆိုရင် proportional to dt by dh ဆိုရင်ညီမချင်းနဲ့ရေးလို့ရတယ်။ဒါကြောင့် QS ကဆိုရင် minus k dt by dh ဆိုညီမချင်း watt per meter square နဲ့ရေးလို့ရတယ်။ဒါကြောင့်မလို့တော့ KR ဆိုရင်တော့အပူလျှောက်ကူးတဲ့ဂိမ်းတွေဖြစ်တယ်။ A ကတော့ area ဖြစ်တယ်။အဲဒီမှာအပူကူးပြောင်းတဲ့ပမာဏ Q ကိုတော့ဘယ်လိုရေးလို့ရလဲ QS equal to minus ka dt by dh watt ဆိုတဲ့ညီမချင်းနဲ့ရေးလို့ရတာဖြစ်တယ်In this case, that Qa is equal to minus Ka dt by dh, what equation can be written. So, the conduction may be treated as an either steady state, where the temperature at the point is a constant with the time, or as a time dependent, and where the temperature varies with the time. The general time dependent and the multi-dimensional governing equation for conduction can be derived from the energy balance element of the dimension, delta H, delta Y, and the delta Z. Consider the element shown in the figure. The statement of energy conservation applied to this element in the time period, delta T, is that heat flow in plus internal heat generation minus heat flow out plus rate of increase of the internal energy. So that will be the Qs plus Qh plus Qy plus Qz plus the Qg minus Qz is equal to the Qh plus delta H plus Qy plus delta Y plus Qz plus delta Z plus MC delta T by delta capital T by delta small t. So the Qh minus Qh plus delta H plus Qy minus Qy plus delta Y plus Qz minus Qz plus delta Z plus Qg plus MC delta T capital T by delta small t is equal to 0. So this is for the heat transfer equation can be written. Now, imagine to below EMS for Qh is equal to minus Ka dt by dh. So what's the imagine you do? Hello. ဒီလိုအပူလျှောက်ကူးခြင်းသည်နော် steady state ဖြစ်တယ်လို့အဲ့မှာ steady state အခြေအနေကတော့ဒါပုံသေးဖြစ်နေတဲ့အခြေအနေအဲ့ဒီမှာဆိုရင်အမှတ်တစ်ခုမှရှိတဲ့အပူချိန်သည်အချိန်နဲ့ကိန်းတွေဖြစ်နေတယ်တော့မဟုတ်လည်းပဲအချိန်ပေါ်တီးမိနေတယ်အပူကတီးမိတယ်ဆိုရင်အပူချိန်အားဆိုရင်အချိန်ကိုလိုက်ပြီးတော့ပြောင်းလဲမှုရှိတယ်အထွေထွေအားဖြင့်တော့အခြေအားဆိုရင်တော့တီးမိမှုရှိနေတယ်တူအားဆိုရင်တော့dimension အမျိုးမျိုးရှိနေတယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီနော်အပူချိန်ကိုဒီအပူချိန်ပြောင်းတဲ့ energy ညီမျှကြီးကနေဘယ်လိုရေးလို့ရလဲအဲ့လိုရေးတဲ့ခါဆိုရင် del h del y del z ဆိုတဲ့ကိန်းတွေမူတည်ပြီးတော့ရေးလို့ရတယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီအပူချိန်ညီမျှချင်းကိုရေးတဲ့ခါမှာဆိုရင်နော်ဝင်လာတဲ့အပူတွေအထဲမှာအပူတွေထွက်ပေါ်လာတာထုတ်လုပ်တာတွေအားဆိုရင်ထုတ်ထားတဲ့အပူကိုနှုတ်ရမယ်ပြီးတော့မှအထဲမှာနော်အပူချိန်နော်ပြောင်းလဲအပူတွေနဲ့ energy အသွေးစွမ်းတွေပြောင်းလဲမှုနဲ့ထပ်ပြီးပေါင်းရမယ်ဒါမှမဟုတ် Qh plus Qy plus Qz plus Qg minus Qh plus delta H Qh plus Qy plus Qz plus Qg อ่ะဗာလဲညီလဲဆိုရင် Qh plus dh plus Qy plus dy plus Qz plus dz အဲ့ဒါနဲ့ဗာလဲထားလို့ဆိုရင် MC delta T by delta capital T by delta small t ဆိုရင်ညီမကြီးနဲ့ရေးမယ်ဒါကြောင့်မလို့ Qh minus Qh plus delta H plus Qy minus Qy plus delta Y plus Qz minus Qz plus delta Z plus Qg plus MC delta capital T by delta small t ဆိုရင်0ဆိုတဲ့ညီမကြီးကိုရေးလို့ရမှာဖြစ်တယ်
Therefore, how the rig will be transferred by the three-dimensional through. So that equation is you can see on the previous slide. The Boma Popata or Lopemian Boki, Lopemian Boma say a Pupala, Piamet is away, not Nimadi, Bom, Lopemian Pide, and down the equations that Q squared do, the H outside divided by D inside minus D1, so Q squared do K divided by L, multiply D1 minus D2, and the sum of Q squared do A outside multiply D2 minus D outside. So by rearranging and add to eliminate D1 and D2, so water temperature, so we write down the equation Q squared do D inside minus D outside divided by 1 divided by H outside plus 1 by K plus 1 divided by the H outside. So to note the similarity between the above equation with the I will be divided by R, heat flow is the analog of the electrical current, temperature is the voltage, and the denominator is the overall thermal resistance, comprising the individual resistance turns from the conversion and the conduction. In the building service, it is common to quote U value for the glassy and the building heat loss calculations. This is called the overall heat transfer coefficient and is the inverse of the overall the thermal resistance. So U is equal to 1 divided by the 1 divided by H outside plus 1 by K plus 1 divided by H outside. This equation can be written. Imagine the Q so H outside multiply D outside minus D1. So imagine Q equal to K divided by L multiply D1 minus D2. There no Q so H outside go D2 minus D outside. So imagineအဲ့ဒါပြန်ပြီးတော့စီစဉ်ပြီးတော့ D1 နဲ့ D2 ကိုဖယ်ထုတ်လိုက်မယ်ဆိုရင် Q equal to D outside minus D Q equal to D inside minus D outside divided by 1 divided by H outside plus 1 by K plus 1 divided by H outside ဆိုရင်ညီမချင်းတို့ရေးလို့ရတယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီညီမချင်းကဆိုရင် I equal to V by R ဆိုတဲ့အလားတူတယ်။အဲ့တော့အပူရဲ့plus ကအပူရဲ့plus နေပြီဒါပါလို့ဆိုရင်ဆက်စီကြောင်းနဲ့သဘောတူတယ်အပူလှိုင်းနေရဆိုရင်ဆက်စီကြောင်းနဲ့သဘောတူတယ်အပူကြေရဆိုရင်တော့ဘိုးအားနဲ့သဘောတူပြီးတော့နောက်တစ်ခါအောက်ပိုင်းခြေမှာရှိတာကတော့စုစုပေါင်းအပူခုခံမှုရှိတယ်အဲ့ဒီခုခံမှုအားဆိုရင်ဒီလိုအပူစီးကူးတာတွေအပူရှောက်ကူးတာတွေအားလုံးရဲ့ဆက်နွယ်တဲ့အပူခုခံမှုတွေကိုပေါင်းထားခြင်းဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မို့ဒီအဆောက်အဦနဲ့ဆိုင်တဲ့လုပ်ငန်းတွေမှာဆိုရင်တော့အဲ့ဒါကိုတန်ဖိုးကို U နဲ့ဖော်ပြလို့ရတယ်အဲ့မှာဆိုရင် U ကိုမှန်တစ်ထပ်သုံးတဲ့နေရာမှာလည်းသုံးလို့ရတယ်နောက်တစ်ခါအပူဆုံးရှုံးမှုညီမျှခြင်းကိုကြတော့ဘယ်လိုညီမျှခြင်းနဲ့ရေးလို့ရတယ် U equal to 1 divided by 1 by H outside plus 1 by K plus 1 divided by H outside ဆိုတဲ့ညီမျှခြင်းနဲ့ဖော်ပြSo that we can write down the equation that A base 2 by 1. The wall of the houses in the new SDR to be constructed using the cavity wall design. Brick comprise the inner layer of the brick K equal to 0.5 watt per meter Kelvin and 120 millimeter thick. And air gate and the outer layer of the brick K equal to 0.3 watt per meter Kelvin and 120 millimeter thick. As a design condition, the inside room temperature is 20 degrees centigrade. The outside air temperature is 10 degrees centigrade. The heat transfer coefficient on the inside is 10 watt per meter square Kelvin. Then on the outside, 40 watt per meter square Kelvin. And that in the air gate is 6 watt per meter square Kelvin. What is the heat flux through the wall? So in this case, we draw this diagram. You can see that inside the temperature is 20 degrees centigrade. The inside is 10 watt per meter square Kelvin. And the first, the T1 and T2 difference. So that was the inner brick. This got as a case, H1 is equal to 0.5 watt per meter Kelvin. So that the thickness of the inner brick is inside is equal to 0.12 meter. And then you can see the air gap. So that the air gap temperature and the H value in the air gate is 6 watt per meter square Kelvin. Then you can also see the outer brick. So K out is equal to 0.3 watt per meter Kelvin. So the temperature is a T3 and T4 different. The length of the outer brick is L is 0.12 meter. And finally is the outside temperature is a minus 10 degrees centigrade and outside
H outside is 40 watt per meter square Kelvin. This is that we draw the diagram based on the information given in the program. The posa will come a SME, or posa nittermatic will come a Edicama swing. No, at this already the Kuye to my cavity wall, no, this out of cavity wall, a cowboy, no, Nanya, this out of it. But about a term, no. မှာရှိတဲ့ပုတ်တရားဆိုရင်ကေတံမိုးက 0.5 watt per meter square နဲ့အထူကဆိုရင်120 millimeter အထူရှိတယ်နောက်တစ်ခါသူကြားထဲမှာဆိုရင်လေဟာနေရှိတယ်နောက်ပြီးတော့အပြင်ဆုံးတော့အုပ်ရဲ့အထူကတော့ကေတံမိုးဒီ 0.3 watt per meter Kelvin နဲ့120 millimeter အထူရှိတယ်အဲ့တော့ဒီဇိုင်းအခြေအနေမှာဆိုရင်အထဲမှာရှိတဲ့အပူချိန်ဒီ20 degree centigrade ရှိပြီးတော့အပြင်မှာရှိတဲ့လေထုရဲ့အပူချိန်ကတော့ -10 degree centigrade ရှိတယ်အဲ့တော့အပူပြောင်းလဲတဲ့နော် coefficient နော် အထဲမှာရှိတာကတော့10 watt per meter square Kelvin ရှိတယ်နောက်တစ်ခါအပူအပြင်မှာကျတော့40 watt per meter square Kelvin ရှိတယ်အဲ့တော့ air gas မှာရှိတဲ့အပူပြောင်းလဲမှုနှုန်းကတော့နော်6 watt per meter square Kelvin ဖြစ်တဲ့အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်အပူဘယ်လောက်နိုင်ရန်တွေကိုဖြတ်တန်းသွားတယ်ဆိုတာတွေ့မှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုအခြေခံပြီးတော့မှဒီပုံဆွဲပြထားတယ်အပြင်အထဲမှာရှိတဲ့အပူချိန်ဒီ20 degree centigrade နဲ့အထဲမှာရှိတဲ့ H in the 10 watt per meter square Kelvin ပထမအတွင်းမှာရှိတဲ့အုံနိုင်ရန်ကဆိုအထူဒီ L in the 0.12 meter ရှိတယ်သူ့ရဲ့ကေတာဘောကတော့ 0.5 meter watt per meter Kelvin ရှိတယ်အပူချိန်ခြားလာချက်တော့ T1 နဲ့ T2 ရှိကြတယ်ကြားထဲမှာဆိုရင်လေယာဉ်နဲ့ရှိမယ်လေယာဉ်မှာရှိတဲ့အပူချိန်ရှိမယ်နောက်ပြီးလေယာဉ်နဲ့မှာရှိတဲ့ H cap ဒီ6 watt per meter square Kelvin ရှိတယ်နောက်တစ်ခုကတော့အပြင်ဆုံးရဲ့အုံနိုင်ရန်ကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်အပြင်ဆုံးရဲ့အုံနိုင်ရန်မှာဆိုရင်အလျားဒီအထူဒီ 0.12 meter ရှိတယ်အပြင်ဘက်ရဲ့ကေတံဘိုးတွေကတော့ 0.3 watt per meter Kelvin ရှိတယ်အပူချိန်ခြားလာချက်ကတော့ဒီရဲ့ဒီပိုဖြစ်ရတယ်နောက်ဆုံးအပြင်ဘက်ကအပြင်ဆုံးရဲ့အပူချိန်ဒီ T outside ဒီ -10 degree centigrade ရှိပြီးတော့ H outside ကတော့ 40 watt per meter square Kelvin ဖြစ်တယ်ဒါကဘာလဲဆိုရင်ပေးထားတဲ့အချက်တွေကိုမူတည်ပြီးတော့မှတော့ပုံဆွဲပြခြင်းThen we write down the equation. The conversion from the inside air to the surface inner layer of the brick can be written to equal to H multiplied Tm minus T1. The conduction through the inner layer of the brick can also be written Q is equal to Km divided by Lm multiplied T1 minus T2. The conversion from the surface of the inner layer of the brick to the air gap. Now, အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှဒီအပူစီးကူးတဲ့ညီမချင်းကိုရေးမယ်အဲ့ဒါအထဲမှာရှိတဲ့ layer ဆိုရင်တော့ဒီလိုအထဲမှာရှိတဲ့ပုံလန်ရန်ရဲ့အထဲတော့အထက်ကိုမှအပူစီးကူးတာဘယ်လိုစီးကူးလဲဆိုရင် Q equal to H M multiplied Tm minus Ti ဆိုရင်ညီမချင်းရေးလိုက်မယ်နောက်တစ်ခါအထဲမှာရှိတဲ့တော့အုပ်တွေရဲ့အလွှာကနေပြီးမှအပူကိုရှောက်ကူးတာကြတော့ Q equal to Kn divided by Lm T1 minus T2 ဆိုရင်ညီမချင်းနဲ့ရေးလို့ရမယ်အဲ့တော့ဒီအထဲအုပ်ရဲ့အလွှာကနေပြီးတော့မှအပူစီးပြီးတော့မှတော့ဒီwe write down the equation that Q equal to H cat multiply T2 minus T cat. The conversion from the air cat to the surface of the inner layer of the brick can be written Q equal to H cat divided multiply T cat minus T1. The conversion through the outer layer of the brick is Q is equal to K out divided by L out multiply T3 minus T4. The conversion from the surface of the outer layer of the brick to the outside air is Q equal to H out multiply T4 minus T out. The above provides a 6 equation with the 6 unknown, 5 temperature T1, T2, T3 and T4 and the T gaps and the heat plus Q. They can be solved simply by rearranging with temperature on the left hand side. So the T01 minus T1 is equal to Q divided by H01. So ညီမချင်းတို့ရေးလို့ရမယ် Q equal to H cat multiply T2 minus T cat ဆိုရင်ညီမချင်းရေးလို့ရမယ်အဲ့တော့အပြင်ဘက်ဒီလိုလေဟာနေရနေပြီးတော့မှအပြင်ဘက်အထက်မှာရှိတဲ့အုံနိုင်ရအထက်ရဲ့မျက်နှာပြင်ကိုအပူစီးကူးတာဆိုရင် Q equal to H multiply T cat minus T1 ဆိုတဲ့ T3 ဆိုတဲ့ညီမချင်းနဲ့ရေးလို့ရတယ်နောက်တစ်ခါအပြင်ဘက်အလွှာမှာရှိတဲ့ပုတ်တွေထဲကိုအပူရှောက်ကူးခြင်းသည် Q equal to K out divided by L out multiply T3 minus T4 ဆိုတဲ့ညီမချင်းနဲ့ရေးလို့ရတယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခါအပြင်ဘက်
နော်အုံနိုင်ရအလွှာနေပြီးတော့မှအပြင်ဘက်မှာရှိတဲ့လေတဲ့ကိုအပူစီးပူးခြင်းသည်ကျူရတူ A ရှောင်း multiply T4 minus T အောက်ဆိုရင်ညီမချင်းနဲ့ရေးလို့ရတယ်အဲ့ဒီအချက်အားဆိုရင်ညီမရင်6ခုရှိလာတယ်နောက်ပြီးတော့မသိသေးတဲ့နော်အပူချိန်လည်း5ခုရှိတယ် T1 T2 T3 T4 နဲ့ T ချက်ဆိုရှိပြီးတော့မှနော်အပူရဲ့အပူလှိုင်းကျူတာမိုးလည်းရှိလာတယ်ဒါကိုဘလို့ဒီရမယ်စီစီရမှာဆိုရင်အပူချိန်ကိုဘယ်ဘက်မှာထားပြီးစီစီလိုက်မယ်ဆိုရင် TM နဲ့ T1 equal to Q divided by HM ဆိုတဲ့ညီမချင်းကိုရရှိမှာဖြစ်